Mayap at magrasya nga bakpo kay kayungan. Siklaw tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. King lagyo pat ning anak at ning banal na espiritu. Amen. Itamungan po. O mapamakалulu ampon mapagmalasakit ay pami. Aminan mila ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan mi. Adwan mi keka ingkambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal ataw. Adwan mi ngeni keka ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At yatsyat me kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot me king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit. At mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi na ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagpulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. E mo sana pisawiling aklismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo king ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, king lagyunig pat ng anak at ng banal na espiritu. Dati naman yung timbat ko na yung chocolates, manikaling kinig. Ang ko pala. Oo. Napapalitan niya naman. Manikal kinig na, yung kinig na masakit. Kaya naman pala totally kita ko sa sarili.
sinapon. Naramdaman kayo binapon. Alia treble. Wala mo ako chiba niya. Ako ang ulit. Mag-live stream na ito yung bulan ko na. Stop mo ito. Kaya yung nilang sila. Tanda po. Ito yung remed. Ito yung remed. Kaya pa may mikros ko dyan. Kaya na, ulit na. Kaya ulit sa talay. Kung kita nga bulbong bukid kayo, di ba? Ito yung remed. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Monet Gutierrez, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family. Special intention, Dietz and Lita David and family, Villamor and Zalina Tolentino and family, Father Adrian Paule at Father Raul de los Santos. Birthday Thanksgiving Daddy, Per May Cura, Bishop Honesto Ochoco, Engineer Landrito Pilaw. Speedy recovery Daddy, Angelina Lising, Remegi Mateo, Angel Pajardo, at Carmelita Galang. Healing, Beltrinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis at Flor Mercado. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio, ding kaladwada di Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Hilaria, Conrado, Glesi, Josepina, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Osietina, Maximino, Aniseta, Virgilio 40 days, Susan, Donny Ray, Corazon 9 days, Librado, Jimmy, at Jesus. Kiliginagipam po ng anak po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. Maya pahabak kay kayo po. Mayabak po. Pesta na pong San Ignacio ng Antioquia, ang ini. Ito nga martir, obispo ng Antioquia, at birthday na palang ingenero, Puy kaya po yung kaya yung maging professor ko, yung obispo na ng Cubao,
Iyamong nesong Choco, birthday na naman ngayon. Nya pangatita la baka lalo lang maging magana ka na. And then mag-birthday. At batang abiyabeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, si Siyantala pareng kasalanan tamo, at anyaran pamilunos na't kapatawaran ng hapong Ginoo. Ikami tubod kang San Ignacio at Paulinaniti, kimtaning korona, ning pangamartir, Ginoo pakalulu. Ikang migdala, king may pabalita, pigkapilita ng yatad San Ignacio, hangga king kamatayan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minyesikanan kang San Ignacio, ban kimitnong tiyatagan, minarapya ka ring masangil aleon, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, amay pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Alubos may upaya talanganggang Diyos, gaganmeng makamaling kaya kang Santa Iglesia, kapamilataning makabayaran nirang pamipatutu, ring sablang midaraon, king biyara kang Kristo. Ipagkalubmo king ing tagumpe ng San Ignacio ng Antioquia, iatad na kaya kami nga lang sawa mong saop, antimono makanano ng inatad, king alang hanggang ligaya. Itiadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alang hangga. Amen. Pamamasang ibat, kinsulat ng San Pablo, Karintao, Epeso. King ilabas sa panahon, mete kayo, kulinanin kayong kapanyalansangan at kasalanan. Tigyan nyo kanito, imarok na ugali ni Tiyato, at pepay lalang kayo, king prinsipina ng karokan, ing espiritong mag-ari, karintaong emamin tuking Diyos. Makakayabe tamo kareti, king panahon na milabas. Mibiyebiyet tamo ang pangkimarawak ng kapagnasan ng laman. At penusigan tamo imarawak ng hilig, ning kay katamong katawan at kaisipan. Inyaking katutubo tamong kabilyan, makakayabe tamo karintaong kamuanan ng Diyos, kaluparoding aliwa. Dapat tutupin dakaling lunos ng Diyos at maraguling lugod na kay katamo. Binyaya na katamo kang Kristo, kanitang metetamo king uli na ning kapanyalan sa ngantamo. Miligtas kayo uli na ning mayap ng pilubluba ng Diyos, uli na ning kay katamang pangayagom kang Kristo Jesus, may betamong pasibayo kaya beno, ban miral kaya beno, karin banwo. De patanay ti, ban karin darat ang panahon, apakit no ing alang sukad ng delgulan, ning kayang maya papilupluban, king lugod a pepakit na kay katamo, king kapamilata ng Kristo Jesus. Uling king mayap ng pilubluban ng Diyos, may ngaligtas kayo, king kapamilataning pamanaligyo kang Kristo. At ing kaligtasan na iti, pigkalub na ng Diyos, at ibat kay kayo. Iti ay huli na ning kay kayong dapat, inya ay sukat magparangalan ing ninuman. Uling in Diyos, siya na lang kay katamo, lelangan na katamo king kapamilata ng Kristo Jesus, bani indikili ing pieta mo, king pamanyap at mayap, asidyana na ng Diyos, kita pang minuno, para kay katamo. Amano ning Ginoo, ing Ginoo yang linalang kay katamo at bandi na katamo, dalitan may Ginoo o meto yato, king mit muntula sampanye, lumapit ko kayo, kambening masayang dalit.
Kilalanan yu ing ginuya ing Diyos, yo ing linalang kay katamo, at bandi na katamo. Itamo ing balayano, at tupang papastulano. Digpasbol din templo no, kaya kayo lang luban, kambening kapasalamatan, at ding patyo no, kambening kapurian. Pasalamatan niya layong puryon, ing ginumayapyo, alang kayangganan ing lugod no, at tapatyo kapilan paman. Ako indalan, ing katutuan at imbiye, nga naning Ginu. Alang malyaring miras sing ipa, nunemo king kapamailatang ko. Ang Ginoo man tabi kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Bigay kay po. Nga na kang Jesus, ting meto nga taong kaya berading malda. Maestro, yutos mo king kana akong kapatad, king ibiyana ka na ako yung dake ko, king banding likwa ng tatang mi. Dapat pekibat na kaya, abe, nining tinuldo ka na ako, ban maging ukom, o ban pirakayan ko kayong kekong mana. At sinabi na karing sabla, mangilag kayo king sablang uri ning kasakiman. Huling ing biyening tao, alayo king kayang pibandyan. No paman antiti karakal. Kanita sa edita ng Jesus, iting talimhaga. Ingasi ka na ning meto nga taong mabandi, mi kamasanting nga pupol. Nanong daptan ko, nga na may ngutang king kayang sarili. Hala na akong pilulanan king kakong pupol. Oy ning daptan ko. Nga na, lasakan ko rin kakong kamalig at mitalakad kong lalong mga ragul. Karin ko ilulan ing kakong pupol at ing sablang aliwa kong pibandyan. At kaibat sabihan ko king kakong sarili, kaswerte mo. At yun nangan kaya kayong sablang kailangan mo, king makabang panahon. Inya magpainawa na kamo, mangan, minum, at magsaya. Dapat nga na ng Diyos kaya, mangmang, king bengi mo ring iti, mateka. Kanino mi punteng pibandyan at tinipon mo? Makanyan nga ng Esos, ing kararasan daring taong titipon pibandyan, para mo king sarili ra, dapat ela mabandi, harapaning Diyos. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Purihin kay po, Kristo. Tanda ko po nung mga teenagers na kami mga magkakapatid, at medyo meron ng mga meron na kami mga kanya-kanyang barkada. Kaya pag naghahapunan, kaya magla-lunch, hindi na kami sabay-sabay kumakain, magkakapatid. Kaya alam nyo, nung panahon na yon, kasi hindi naman, bagamat ang tingin sa amin ng mga tao ay mayaman, pero pagdating sa bahay, madiskarte si nanay. No? Hati-hati sa mga ulam. No? Hati-hati lang. Matipid eh. No? Kaya siguro yung naman ako sa kanya, yung katipiran niya. Kaya hati-hati. Kung isang itlog, kung apat kami, hati-hati.
kung isang mangga, hati-hati. No? Kaya hindi pwedeng pag ikaw ang naunang kumain, uubusin mo lahat yung ulam. Kaya ako po, ugali ko nun, magtatanong muna kung kumain na yung... no, kasi pag inubos mo, pag uwi, wala silang madadatnan. Yung nasanay na tanungin muna kung kumain na yung iba. Kasi pag kumain na, at marami pang ulam, ubusin mo na, no? Sa'yo na lahat. Pero pag hindi pa, dapat yan, pakibalak yung ibang hindi pa kumakain. No? At yan po yung magandang sigurong ugaling natutunan una sa bahay, na hindi sa labas. Yung pakibalak, o kaya pagbibigayan ng mga magkakapatid, pagtutulungan ng mga magkakapatid, na hindi sarili lang ang iniisip, hindi sariling kabusugan, kundi ang kapakanan ng bawat miyembro ng pamilya. Nandito sa ating ebanghelyo, ito yung kakaiba. No? Kasi parang maraming lumapit sa Panginoon, yung kanilang mga hiningi ay kanyang pinagkaloob, yung mga may sakit, yung mga namatayan. Pero dito parang parang matabang ang loob. Parang inis siya. Ano bang nilapit sa kanya? Domestic problem. No? Panginoon, sabi ng isa, sabi mo naman ng aking kapatid, ibigay sa akin ang aking parte sa ari-ariang iniwan ng aking ama. Sa bagay, no? Mainit din po usapin sa mga magkakapatid yung mga mana-mana na nag-aaway at nagdedemandahan pa yan. Yung mga magkakapatid, pag ang usapin ay kayamanan, mana, ayan, ganyan. Yung mga properties, yung ganyan. Kaya dito parang inis na inis ang Panginoon. Bakit hindi niya tinulungan itong tao na mamagitan siya para ibigay yung parte nito? Ang iniisip ko po para sa Panginoon 1+1 lang yon. Sa magkakapatid, dapat natural lang yung bigayan, natural lang yung pakiisip, pakibalak ang bawat isa, ng ganyan. Pero dito parang wala. Kaya dumiretso sa pagtuturo ang Panginoon ukol sa kasakiman, sa pagiging ganid, na ang buhay ay hindi nasusukatan sa kayamanan. Ang buhay ay hindi puro pagpapayaman. Dahil hindi naman talaga pera, ari-arian ang tunay na kayamanan para sa Panginoon. Siyempre, sa pamilya po, anong tinuturing nating kayamanan sa pamilya? Ano bang tinuturing nating pinakamahalaga sa ating mga pamilya? Di ba ang pamilya mismo, ang samahan, ang ugnayan, ang relasyon, hindi yung pera. Gagamitin lang yung pera to enhance and deepen the relationships of the family. At ganyan din po sa buong buhay natin. Marahil meron tayong pera, meron tayong ari-arian, pero ang tunay nating dapat ituring na kayamanan maganda natin pakikitungo sa isa't isa. Sabi nga ni Saint Teresa of Avila, ang tunay na kayamanan ay ang mabuhay sa pag-ibig, sabi niya. Ang tanging yaman ay ang mabuhay sa pag-ibig. Tama. My real treasure is to live in love, for love. Yan po. No? Kaya pag yan ang wala sa atin, ang pagmamahal, ang mabuhay sa pagmamahal, kahit mayroon kang pera, kahit mayroon kang ari-arian, ikaw ay pobre pa rin, dukha pa rin. Kung ang ari-arian mo tinuturing na kayamanan ay pera lamang, walang-wala ka pa rin. Kasi ang tunay nga namang kayamanan ay mabuhay sa pag-ibig. Kaya siguro po, kumpara mo yung maraming pera na walang pag-ibig sa isang taong punong-puno ng pagmamahal, makikita mo yung difference.
Mas peaceful ang buhay at masayang buhay ng taong punong-puno ng pagmamahal kaysa siyang taong pinupuno ang sarili sa kayamanan na nalulusaw yung ari-arian at pera. Mas magulo, mas stressful, mas malungkot kumpara dito. Kaya nga, ito nga sana, ito ang ating pagnilayan, ang tunay nating kayamanan, ayon kay Santa Teresa Avila, ay mabuhay tayo sa pag-ibig. At ang pag-ibig na yan, pagmamahalan na yan, nagsisimula sa pamilya. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pintang mga kailingan, sabihin natin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king meto balayanin Diyos, sana mabiyasa yung mesane king biye, karing mabanding aral ay yatad ning maya pabalita ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karin sa blang bansa, manano na sanang mingatlo, kinsablang kasakiman, kimpibandyan at kayupayan, at kaliben aniti, mabiyasa lang makipara karing kaluparang bansa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok tang laiko, political, financial at social, kapilan man sana elatitipon pibandyan, para kin sarili ramo, nunes sumuyulang mitmong lugod karing kapatad at atayrando, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king katang kapamisanan, sana mabiyasa tang gumamit karing pibandyan na makayato, agpangking kaburyan ni Diyos, at pagdulapan tamo impibandyan ay lilipas ka rin panuo. Diyan na makayato, agpangking kaburyan ni Diyos, at pagdulapan tamo impibandyan ay lilipas ka rin panuo. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni at wan tamo yung sarili tang kapagnasan. Itugtog na rin sa aning labis-labis ng grasya, kaya sa blang kapatang mag-birthday, King Aldoyti, lana kang among Nesong Choco, at Engineer Ding Pilaw, manalangin tamo King Ginoo, Ginoo, pakiramdaman mo kami. O malugod ay pa, pakiramdaman mo sa rining keng panalangin. Ituro mo keng mibili, king kapanatagan, ning biye, karing kekang gamat. Huling nung alaka, halakeng arapat. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap harapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan sana ginutin daon tiring gamat. King ikapurit kaligaya ni kay lagyo. King kaya kataming sa flala, ng mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimigla lang, tanggapan mo rening kekeng ain, antimonong makananaming tinggap San Ignacio, inyang inampang na kayang sarili keka, anting trigo ng Kristo, ami forma king dalise tinape, kapamilatanin kayang kamatayan para kang Kristo, ang mabibiat magari manggaman king alangangga. Ang Ginoo mantabe kaya kayo, Kaya kante mo, yat nayorem puso yo. kahit nanong king gito, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. kitingin karapat dapat at matulit. Tunepin, karapat dapat at matulit, ing pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alanganga lubos maipaya, ing banal mong martiri San Ignacio, tikyan ang alimbawa ng Kristo, at dinaw ng kayang biye para king ikaligaya ning kekang lagyo. Ing kayang kamatay papasyag na ing kekang upaya, asaslag king kainan mi anting tao. Pipilinan mo ring may na at pasignangan mula king pamipatutura keka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita kamberi sa blang koro, ring anghel, karing banwa. Daralit ming kekang ligaya, alantok ng naming babye, kapurian keka. Banal banalikin, Diyos ang manipaya, ituwing manuwa tiniyado, kaya kaligay. O sana king katas-katasan, mapalag din datang kilagyo ng Ginoo. O sana king katas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, malinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, te pasalamat siya kaya kam, pira sine binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananya, itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyayin na yung kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niyo iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo, para karing saulang tao, bankyeta may patawaran na rin kasalanan. Data niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo sinubio, gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubi na may biyen ng anak mo. Daram ya kaya kaiting tinapi ning biyeteng kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yakin lugod. Kambe ng Francisco, okay kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamula naman, ding kapatid ming pepainawan at maninayang subing miye, ading sablang mayang na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakadulwan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambe ng San Jose, akayang esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipangmayupayang tutup, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga.
Mapamintuging amahin talapangabo sa bibog kimbalan ng turu, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ipami, Diyok banwa, isang banyi lagyo mo. Datang ke kaming kayarian mo. May paminto ning lub mo, keti sulit, ante banwa. Ning kakanan ni King Aldo. Ibiye mo ke kami, King Aldo ngini. Ampon ipatawad mo ke kami, ring sala mi ke ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Kaya paisaw kintokso, nanikabos mo kami, isablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Kuning kaya kayong kayarian, king kayipayan, ting ligaya, gaman king o ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, na nang lawin mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan. Nilalakoking kasalanan niya. Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa nilalakoking kasalanan niya. Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa nilalakoking kasalanan niya. Ibigay mo kaya kaming kapayapan. Yung malagod at maganakatang Ginom, ing kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, noon tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginuwek matampang tanggap kaya ka, tapos sa kasming amana mo, kumayap na ka.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ibayo mo kaya sana, kapamilataning tinapi, ba't banwa, ating gapmi kaniting pesanang San Ignacio. Papalyarian na kaya sanang maging tapat at tunay Kristiyano. Itiadon miking kapamilatan ng Kristong, ginumi. Yung ginuman, tabi kaya kayo, Kaya kantimuri. bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipahing tutu. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, umita ng iniluguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakan po salamat, may poras. Gandang araw, maraming salamat.